prosternons-nous devant le Christ, Fils de Dieu, crucifié en ta chair. Sauve-nous qui te chantons. Avec des chants de joie. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Sachez que lui, le Seigneur est Dieu, il nous a fait, nous sommes à lui. Son peuple est le troupeau de son bercail. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Allez à ses portiques en rendant grâce, entrez dans ses parvis avec des hymnes. Rendez-lui grâce et bénissez son nom. Fils de Dieu, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Oui, le Seigneur est bon. Oui, éternel est son amour. Sa fidélité demeure d'âge en âge. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Saint-Esprit, ô Dieu qui était et qui vient, pour les siècles des siècles. Amen. Fils de Dieu, crucifié en ta chair, sauve-nous qui te chantons. Alléluia. Venez. Hymne des vendredis, page 22. Nous te rendons grâce, unique Seigneur, toi qui sondes les cœurs, juge miséricordieux. Nous te rendons grâce, au Verbe éternel, descendu jusqu'à nous parmi les hommes. Toi, l'impassible, tu as voulu souffrir, donnant justice que ton jugement, humilité ton commandement. On t'a traité comme un ennemi de Dieu, on t'a enchaîné comme un malfaiteur. Bafoué, méprisé, abandonné par tes amis, tu as accepté une sentence injuste. Pour une parole, tu as été giflé, pour ton silence condamné. Couronné d'épines chargées de la croix, tu as été levé de terre. Nous te rendons gloire, Père, donateur de vie, qui s'exalté dans la gloire, source d'espérance. Esprit de Dieu, donc que nous adorons,
sans fin. Amen. Psaume 68. Dieu n'a pas épargné son propre Fils, mais il l'a livré pour nous. Sauve-moi, ô Dieu, les eaux me sont entrées jusqu'à l'âme. J'enfonce dans la bourbe du gouffre et rien qui tienne. Je suis entré dans l'abîme des eaux et le flot me submerge. Je m'épuise en force de crier, ma gorge brûle. Mais je d'attendre mon Dieu. Plus nombreux que les cheveux de ma tête, ceux qui me nuisent sans cause, et plus foisonnant que ma chevelure, ceux qui m'en veulent sans raison. C'est là que je n'ai point dérobé, il me faut le rendre. Qu'ils ne rougissent pas de moi ceux qui t'espèrent, Seigneur Sabaoth. Qu'ils n'aient pas honte de moi ceux qui te cherchent, Dieu d'Israël. C'est pour toi que je souffre l'insulte, que la honte me couvre le visage. Celle de ta maison me dévore, l'insulte qui t'insulte tombe sur moi. Que j'afflige mon âme par le jeûne, et l'on m'en fait un sujet d'insulte. Que je traîne un sac couvertement, et pour eux je deviens une femme. Le compte des gens assis aux portes, chanson des buveurs de boissons fortes. Aimez-moi t'adressant ma prière, Seigneur, au temps favorable. En ton grand amour, réponds-moi, ô Dieu, en la vérité de ton salut. Tire-moi du bouclier que je t'enfonce, que j'échappe à tous mes adversaires. Que j'échappe à l'abîme des eaux, que le flux des eaux ne me submerge. Que la bouche de la fosse ne me happe, que le gouffre ne me puisse dévorer. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Réponds-moi, car ton amour est bonté, en ta grande tendresse, regarde-moi. À ton serviteur, ne cache point ta face, j'étrangle vite, réponds-moi. Approche de mon âme, venge-la, à cause de l'ennemi, rachète-moi. Toi, tu connais ce qui m'insulte, mes oppresseurs sont tous devant toi. L'insulte m'a brisé le cœur, ma honte et mon affront sont sans remède. J'espérais la compassion, mais en vain, des consolateurs et je n'en ai pas trouvé. Pour nourriture, ils m'ont donné du poison, dans ma soif, ils m'abreuvaient de vinaigre.
cieux sans ténèbres pour ne plus voir. Fais qu'à tout instant les reins leur manquent. Déverse sur eux ton courroux, que le feu de ta colère les atteigne. Que l'enclos devienne un désert, que la tente soit sans habitants. Ils s'acharnent sur celui que tu frappes, ils rajoutent aux blessures de ta victime. Charge les torts sur torts, qu'il n'ait plus d'accès à ta justice. Qu'il soit rayé du livre de vie, retranché du compte des justes. Et moi, comme blessé, que ton salut Dieu me redresse. Je louerai le nom de Dieu par un cantique, l'exalterai par l'action de grâce. Cela plaît à Dieu plus qu'un taureau, une forte bête avec cornes et sabots. Ils ont vu les humbles et jubilent, chercheurs de Dieu, que vive votre cœur. Car le Seigneur exauce les pauvres, il n'a pas maîtrisé ses captifs. Que la gloire est le ciel et la terre, et la mer et en eux tout ce qui vit. Dieu viendra sauver Sion et rebâtir les villes de Juda. La lignée de ses serviteurs en hérite, et les amants de son nom y demeurent. Moi, mon Père, mon Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Premier chant du serviteur, page 285. Voici mon serviteur que je soutiens, mon élu qui a toute ma faveur. J'ai mis sur lui mon esprit pour qu'il apporte le droit aux nations. Il ne crie pas, n'élève pas le ton, ne fait pas entendre sa voix dans les rues. Ne rompt pas le roseau broyé, n'éteint pas la flamme vacillante. À coup sûr, il fait connaître le jugement, les îles attendent ses instructions. Il ne vacille pas, n'est pas broyé, tant que le droit n'est établi sur terre. Ainsi parle le Seigneur, qui a créé et déployé les cieux. Lui qui a fermé la terre et produit sa végétation. Je t'ai appelé dans la justice, je t'ai pris par la main. Je t'ai modelé puis destiné à être l'alliance de la multitude. Je t'ai fait lumière des nations pour ouvrir les yeux aveuglés. Tirer du cachot le prisonnier, de prison les habitants des ténèbres. C'est moi qui suis le Seigneur, tel est mon nom. Je ne céderai pas ma gloire à l'autre, ni aux idoles la louange qui m'est due. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. Psaume 147. Tu es béni, Père du ciel et de la terre. Tu nous as révélé ta gloire.
glorifie le Seigneur Jérusalem. Célèbre ton Dieu, ô Sion. Et renforça les barres de tes portes. Il a chez toi béni tes enfants. Il assure ton sol dans la paix. Et de la moelle du froment te rassasie. Il envoie son verbe sur terre. David cause sa parole. Il dispense la neige comme laine. Et répand le givre comme cendre. Et jette sa glace par morceaux. À sa foi libre qui peut tenir. Il envoie sa parole et fait fondre. Il souffle son vent, les eaux coulent. Et l'éverge comme sa parole. Ses lois et jugements à Israël. Pas un peuple qu'il ait ainsi traité. Pas un qui ait connu ses jugements. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit. Pour les siècles, amen. Tu es libéré du ciel et de la terre. Tu nous as révélé ta gloire. Ô ton Fils bien-aimé. De Saint Jean Chrysostome au IVe siècle. Alors, il recommande aux disciples de ne dire à personne qu'il était le Christ. Pourquoi cet ordre? Pour que, tout sujet de scandale étant écarté, la croix et sa passion accomplies, tout obstacle capable de détourner la foule de croire en lui repoussé, la connaissance exacte de ce qu'il était puisse se graver profondément et à tout jamais dans les âmes. Sa puissance n'avait pas encore brillé d'une façon éclatante. Il attendait, pour qu'il le prêche, que l'évidence de la vérité et que l'autorité des faits puissent confirmer le témoignage des apôtres. Autre chose était de le voir maintenant multiplier les prodiges en Palestine, puis en but aux persécutions et aux outrages, et la croix allait suivre ses prodiges. Autre chose de le voir adoré, cru par toute la terre, à l'abri des traitements qu'il avait autrefois subis. Voilà pourquoi il leur recommande de ne rien dire à personne. Si les apôtres, qui avaient été témoins des miracles, qui avaient participé à tant de mystères inexprimables, se scandalisaient d'une seule parole, et avec eux Pierre lui-même, leur chef à tous, qu'aurait pensé le commun des mortels? Si, après avoir entendu dire que Jésus était le Fils de Dieu, on l'avait souillé de crachats et cloué à la croix. Et cela, quand on ne connaissait pas encore la raison de ces mystères, et avant la venue du Saint-Esprit.
Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Évangile de Jésus-Christ selon saint Luc. Gloire à toi, Seigneur. Un jour, Jésus priait à l'écart. Comme ses disciples étaient là, il les interrogea. Pour la foule, qui suis-je ? Ils répondirent : Jean-Baptiste. Pour d'autres, Élie. Pour d'autres, un prophète d'autrefois qui serait ressuscité. Jésus leur dit : Et vous, que dites-vous ? Pour vous, qui suis-je ? Pierre prit la parole et répondit : Le Messie de Dieu. Et Jésus leur défendit vivement de le révéler à personne, en expliquant : Il faut que le Fils de l'homme souffre beaucoup, qu'il soit rejeté par les anciens, les chefs des prêtres et les scribes, qu'ils soient tués et que le troisième jour, ils ressuscitent. Acclamons la parole de Dieu. Louange à toi, Seigneur Jésus. Béni soit le Seigneur Dieu d'Israël. Il visite et rachète son peuple. Il nous suscite une force de salut dans la maison de David, son serviteur. Comme il l'a dit par la bouche des saints, ceux d'autrefois, ce prophète. Celui qui nous arrache à l'oppresseur, aux mains de tous nos ennemis. Amour qu'il scellait avec nos pères et souvenir de son alliance sainte. Serment juré à notre père Abraham de nous donner qu'à franchir la crainte et délivrer des mains de l'oppresseur. Nous le servions en justice et sainteté, levant sa face tout au long de nos jours. Et toi, petit enfant, qu'on nommera prophète du Très-Haut, tu marcheras devant la face du Seigneur pour préparer ses chemins. Tu annonceras à son peuple le salut en rémission de ses péchés. Par l'amour du cœur de notre Dieu, soyez le vent qui vient nous visiter. Lumière d'en haut sur ceux de la ténèbre qui gisent dans l'ombre de la mort. Et guide pour nos pas au chemin de la paix. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur. À l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Dieu Saint, Saint Fort, Saint Immortel, prends pitié de nous. Dieu Saint, avec elle.
en communion avec nos frères aînés dans la foi, nos frères juifs qui fêtent Rosh Hashanah, Dieu notre Père, nous te bénissons. Avinu shebashamayim, yitkadesh shemcha, tavo malchutecha, ye'aseh. Faisons mémoire des saints Côme et Damien pour te glorifier, Seigneur, puisque ton admirable providence leur a donné la gloire sans fin et nous donne maintenant ton secours. Par Jésus-Christ, ton Fils unique, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Gloire.